AmaZulu athembelona nathi thembe abanye that umfundisi baphela ukuthi befika ngoku abakwazi nokuculuko abanye ngelishwa bevanga nalantshumayelo yakho kuko abazamka benethulana lika Yesu bengena Yesu sixakwe ngabo kabo bantu banethuli lika Yesu sisinasipho nobring police uhambe lo siphokazi ebengazi usikabene nyoba futhi nophuthi umxolisa ubana eziphez needs unesipho esinguwe nesiphokazi esingusiphokazi bekufuneka kufikwe nathi ke sihluleke uhambe engazujika akazuphinda abekho imvilo makhulu noma mdalo bawe sithi ngase kubekho umnyama ngela xesha ndandikleve esikoleni kwesiya sam ndisimele Bango one that hand was the teacher as a Nance. The total is Shimetia. Tanya Halupum Kubandas no Bagum Yango Diago. This is our friend Dichen and Tango Tisha. But Kuba Yao pen and a class. Friend the Pum Escoli. We have one answer. Lendela ngoma ngayo ugqibile ufunda iclass kwafuneka etheni edlule pha ku Smith Street eDurban ifika itaxi ime kodwa kusisomhle njengomadlamini bamfundisi xa igqiba kohlika ezivutulula kuthi gqindo nabayikhawuleza leyo bethi kubo ecakaba ukuhlanga benhloko akoma xa iza kumngohlobo andinawumelana naye asichithe pha abalekeza zithathu kayizama ungena evekileni ekula no go away this thing is nasiyanuka and filthy ufuneka ungeligeza but ufuneka indlela yokuphuma kwegeza evekileni uphume bani kuphumela ophulimi lekama madlamini wabaleka wafika kwindawo aphonele khona kubaleka wathino wathi kaza ukhala yo let's get that gets a touch. Ukufa kusenza lodwa. Into nasitsho ithi kumele uba sidlule ezibandezele to see the kingdom of God. Ukufa kufike ukuthi kusoyikise kanti kuzothi touch. Sidlule manata abantu nawutya awayehambe ngaqondi athi awuvuka athi uvukile wena nhloko yabo bakholwa. Savuka nathi ngokuthina sikholwa sawucela kasafundike ihamba ekhaya siphakame sime ngenyama and that is the reason I sing and I shout for Jesus came down.
ukuzala kuzolula umbukela umntana eqhukeza esenza zonke izinto ngengobhutha amandla akucimba uhamba ulisulele kuye suke ngoba ukufa kumbande ezwendlela engazuyihamba kubaphange kubathathe sisabukele nezethu isingcwabo sizibale sazibona usiphokazi saphila sabona umququzeleli nomaxakaxhali kanti asiluzange langeni sisacinga watsho umlilo simapha ke vasi siyanikezela siyavuma sithi bakholeke kuwe Thixo mayenzeke intando yakho bungumntana wethu sakuthemba sakunika zonke izinto besinokwazi ukunika zona kanti izawufika nale imini kuba uThixo umisile wathi umuntu usikela umdala namqhithi bambe kakuhle mntana wethu akunani kungeso simakade akumelanga basibambelele kulonto simele uma kule ndawo sithi bakukholeke kuwe Thixo mayenzeke intando yakho dadu wethu akhonjwa bese sisipani ubotshwe inkabe botshwa phambili usikhulu usibonisa ukwenza konke usibonisa ukomelela konke sisabambile aphuncuke izembe lawe emanzini kodwa kulungile khona ovasi hamba kakuhle ithemba lesonyuka nalo singene ndumisweni kutsho abazali bakho odadewenu mntakwenu nomntana akho nezihlobo zonke zakho iva imitha